Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tataki ʻoku ne fai maʻa kitautolu ʻi he kaungā fononga. Mālō ʻEiki. Lava ai ke tau haʻu ki he ʻao ʻo e ʻOtua, ke fakahīkihikiʻi, fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Ke talamai heʻetau ngaahi malanga ako naʻa tau fononga mai ʻaki, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, naʻa ne ʻi ai pea te ne ʻi ai. Amen. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi heni e Laumālie ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Mo kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko ia ʻoku tonu ke tau hanga fakalāngilangiʻi ʻi he ʻaho ko eni, ka lava ke tau ʻetau kaveinga ngāue he ʻaho ko eni. Ko e kole ke kamata ʻaki ʻetau ngāue he ʻaho ko eni ʻaki ʻetau praise and worship ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻe tataki atu ia ʻe Uimelangi ʻa ʻetau praise and worship ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. God is good. All the time. All the time. God is good. Lelei Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Let's give a hand to God for giving us a new day. Amen. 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 Hallelujah. Let's start with worship. Blessed is the name of the Lord. Blessed is the name of the Lord. Blessed is the name of the Lord Most High. e hiva ʻo e ʻaho ko eni. Hallelujah, Lord. Ko hotau ʻOtua ko e fuʻu taua mālohi. Amen. Pea talamai he hiva ʻo e ʻaho ko eni, ʻo kapau ʻoku mou fiemaʻu ke haofakiʻi hoʻomou moʻui. Amen, Lord. Pea hao hoʻomou moʻui, fiemaʻu ke tau lele ki he ʻOtua. Amen. Amen. Glory, Lord. Ka ʻikai ke ʻi ai haʻatau lele ki he ʻOtua. Amen. Lahi e ngaahi taimi ʻoku tau lele kitautolu ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ai e moʻui. Amen, Lord. Taha pē ʻa e tokotaha ʻe lava ke maʻu ai ʻa e moʻui, ka ko e ʻOtua pē. Amen, Lord. He talamai heʻetau hiva, he ko hono ʻuhinga, ko ia ko e fuʻu taua mālohi. Amen, Lord. Kaukaua ki he anga ʻetau fononga ʻoku fai. Amen. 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 Talamai heʻetau hiva, ʻoku ʻikai ko haʻatau luelue, ka ko ʻetau lele. Amen. Ko e taimi eni ia ʻo e lova mo e lele. Amen. Amen. He tokolahi ʻoku nau makitaimi pē, vaitei pē ʻa e moʻui, ka talamai he hiva ʻo e ʻaho ni, we have to run ki he ʻOtua. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Hallelujah, Lord. Oh, hallelujah. Yes, what a mighty God. lahi, ʻe lotu mo e hū, pea fai mo e faʻa fakafetaʻi. Lau fakafetaʻi, ko e Taʻakua, ko huafa lahi, ʻe lotu mo e hū, pea fai mo e faʻa fakafetaʻi. Pea heʻikai te u tauhi ha ʻotua mate, he ko koe pē ʻa hoku ʻofaʻanga, hoku laumālie. Te u hiki pē ho huafa ʻi he fakafetaʻi. Pea heʻikai te u tauhi ha ʻotua mate, he ko koe pē ʻa hoku ʻofaʻanga, hoku laumālie. Te u hiki pē ho huafa ʻi he fakafetaʻi. Oh, hallelujah. Hiki pē ho huafa ʻi he fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō, fakafetaʻi. Ko tui e kaungā fononga. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi ʻotua heʻetau moʻui. Moʻoni. Kau talamai hiva ʻa ko eni, ko e ngaahi ʻotua mate kotoa pē. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Taha pē ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, ka ko Sīsū Kalaisi. Yes. Glory, Lord. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hallelujah, fakafetaʻi. Pea ko ia ʻoku tonu ke tau hanga ʻo fakahīkihikiʻi, Amen. fakalāngilangiʻi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Hallelujah, Lord. Pea ko e kole pē ki he faingamālie ko eni e kaungā fononga, tau hanga hake ki he ʻOtua ʻi heʻetau worship fakaʻosi ko eni, ke fakahīkihikiʻi pē ʻa e ʻOtua ke ngali ʻOtua. Amen, Lord. ʻIkai ke tau toe fiemaʻu ʻe tautolu ke tau toe fakakau mai mo e ngaahi ʻotua mate ko ē ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki. Ka tau tuʻu taha pē ʻetau fokasi mo ʻetau fakakaukau Amen. ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Hallelujah. Ko Sihova Sāpauti. Glory, Lord. Fakafetaʻi. Ko e ʻOtua lelei, haleluia. Ko e ʻOtua lelei, haleluia. Ko e ʻOtua lelei, he ʻoku lelei kiate au. faingamālie ko eni ʻe kaungā fononga, ke kamata ʻaki muʻa ia haʻatau lotu ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. Amen, Lord. Naʻa ne hanga ʻo fakakoloaʻaki koe, fakakoloaʻaki au he ngaahi ʻaho ko eni, makatuʻunga e kei hanga he ʻEiki ʻo haofakiʻi mai hoʻo moʻui, koeʻuhi ko e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. ʻI ai e ngaahi fāmili tō ʻenau moʻui ki ha ngaahi faingataʻa, ka ʻoku tau fakafetaʻi ko e lelei pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Ne hanga ʻo haofakiʻi mai ʻa e fāmili ko ia ke nau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku moʻui, ko Sihova Sāpauti ʻa e ʻOtua. ʻOku ou kole ke kamata ʻaki haʻatau hū ki he ʻEiki ʻi he kiʻi faingamālie ko eni. Tamai, ʻoku mau fakamālō. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Taʻetuku ke fakafetaʻi. Yes, Lord. ʻIkai ke mau kei lava tānaki ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi lelei ʻa hoʻo ʻAfiona. Kuo ke hanga ʻo fakakoloaʻaki kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi, mau ʻilo ko e kei hao mai ʻemau moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni makatuʻunga pē ʻi he ngaahi lelei ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue fakaofo ʻa hoʻo ʻAfiona ʻoku ke fai ʻa hoʻo kakai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea mau lave monū ai makatuʻunga pē ʻi he ngaahi ngāue ko ia ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua he ngaahi meʻa kotoa pē. Yes, Lord. ʻO pana ʻikai ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻa e tuʻu tafaʻaki ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻa e anga e fakataukei ʻa hoʻo ʻAfiona kiate kimautolu, ʻa e anga e maʻuli fohe ʻa hoʻo ʻAfiona heʻemau moʻui. Ko ʻemau lotu ia kiate koe mo iku ki pē ʻemau moʻui. Ka mau fakafetaʻi ko e kelesi pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Mau ʻi heʻemau pō, ʻi heʻemau ʻaho, ka mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe. Yes, Lord. ʻIkai ke mau kei lava mautolu ʻo tānaki ʻa e ngaahi lelei ʻa hoʻo ʻAfiona. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi koloa fakamatelié ʻoku ke hanga ʻo fakakoloaʻaki kimautolu. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi fakahaofi moʻui ʻoku ke fai kiate kimautolu. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e hanga ʻo fakamoʻui ʻa kimautolu mei he ngaahi mahaki kehekehe. Mau fakamālō atu ki he ʻuhinga ko e healing power ʻa hoʻo ʻAfiona. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻoku ke hanga ʻo fakakoloaʻaki kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e mānava ʻo e moʻui ʻoku ke kei hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kimautolu he ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻo hanga ʻo haofakiʻi kimautolu mei he ngaahi tauhele ʻa e fili ʻoku ne hanga ʻo seti mai ki heʻemau ngaahi moʻui. Oh, yes, Lord. Ko e hā ha meʻa te mau leki ai heʻemau fononga pea mo hoʻo ʻAfiona he ʻaho ko eni? It is your healing power. It is your authority. ʻE mafai māʻolunga hoʻo ʻAfiona ʻoku ke hanga ʻo fakakoloa, ʻoku ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kimautolu he ʻaho ko eni. Ke mau lea ki heʻemau ngaahi mahaki kotoa pē, ki heʻemau ngaahi faingataʻaʻia kotoa pē, ʻaki ʻa e ivi mālohi ʻa hoʻo ʻAfiona, pea mau hanga ʻo fakanofonofo ʻaki ʻa e fili ki homau ngaahi lalo vaʻe ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Yes. Hallelujah. Ko e ngaahi lelei ʻa hoʻo ʻAfiona. Yes, Lord, fakafetaʻi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, yes. ʻOtua. Fai meʻa fakaofo. Moʻoni hoʻo ʻaposetolo, Lord. Hallelujah. ʻOku ʻikai ko ʻene lea pē koeʻuhi pē ko ʻene masiva. Hallelujah. Ka kuo ako ʻene moʻui he meʻa kotoa pē. ʻOku ne lava nofo moʻulaloa pea ʻoku ne lava foki nofo moʻumeʻa. Kuo akoʻi ia heʻene meʻa tāutaha mo hono kotoa. Pea ne potopotoʻi he nofo fiekaia mo e nofo mākona, ʻa e nofo masiva mo e nofo moʻumeʻa. He ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fai hono fakakaukaua. Lord, ko e meʻa ia ʻoku hoko kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻO ʻoku mau tuʻu he ngaahi ʻaho ko eni koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. ʻOku ke fai homau fakakaukaua, Lord. Ngaohi kimautolu ke mau nofo maʻu ʻiate koe. Tatau ai pē ko e hā e fāliunga moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, falala fakamātoato kiate koe. He ko e moʻoni hoʻo folofola ʻoku ʻikai siʻi ke mahuʻi meiate kimautolu. ʻOku maʻa haʻo momoʻi liʻaki kimautolu ha mōmeniti ʻo taʻengata, Lord. Tāpuaki mai e ngāueʻanga pongipongi ko eni. Tokoniʻi ʻe tamaioʻeiki ʻa e folofola kuo tuku ʻe ho Laumālie ʻi hono laumālie. ʻEiki, tuku ke ne malanga pea ne lea ʻaki e folofola he mālohi ʻo e Laumālie Māfimafi ʻo e ʻAfiona, ʻEiki. Ko ʻemau lotu ia, tāpuaki mai e fonongaʻanga ngāueʻanga ko eni. Tuku muʻa ke iku e meʻa kotoa pē ke kolōliaʻia pea langilangi pē ʻa e ʻAfiona, Lord, ʻo taʻengata pea taʻengata. Mālō ʻaupito ʻEiki, fakafetaʻi hoʻo ʻofa. Ko ʻemau kole. Mālō ʻEiki. He ʻaho ko eni ʻOtua. Haleluia. Mau kole pē ʻa e Laumālie ʻa ho ʻAfio. ʻIo ʻEiki. Tuku ke hoko mai ho Laumālie ʻo fahu. ʻIo Sīsū. He ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka lava ke tau ʻa e kaveinga ʻa ho ʻAfiona kiate kimautolu he ʻaho ko eni. He ko e meʻa ʻoku mau fiemaʻu he ʻaho ko eni, ko e ivi, ko e mālohi pē ʻa ho ʻAfiona ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hūfaki ki ho ʻAfiona, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi. Ko e hokohoko atu pē eni ʻetau ngaahi malanga ako ʻi he tohi ko ena ʻa Fakahā, he ʻoku talamai he folofola, ʻetau kaveinga tefito ki he ngaahi māhina ko eni heʻetau malanga ako, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, pea naʻa ne ʻi ai ʻa e ʻOtua, pea te ne ʻi ai. Oh, haleluia. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke kau mo kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Pe ʻoku te mohe, pe ʻoku te ʻā, pe ʻoku te fai ha ngāue, pe ʻoku te nofo pē kita ʻi ʻapi ni, ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke kau ʻiate koe ʻi he meʻa kotoa pē. Haleluia. ʻI he ʻaho ko eni ʻe nofo ʻeku fakamamafa ki he vahe 8 ko eni ʻo Fakahā, Fakahā vahe 8, mei he veesi ʻuluaki, kātoa pē ʻo e ngaahi vahe ʻo e vahe 8 ʻo e tohi Fakahā. ʻA ia ʻe lau mai ia hoku hoa, ko ʻene maʻu pē pea lau mai ʻa e folofola ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō. Ko ʻetau aʻu mai foki eni ki he ngaahi sila, pea ko e kamata ia ʻa e hanga he ʻOtua ʻo lilingi ʻa ʻene ngaahi houhau ʻo kamata pē mei he ngaahi sila. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau folofola ko eni ʻe lave ia ki he sila fika fitu. ʻA kapau naʻa mou manatuʻi ʻetau ngaahi malanga mai ko e fika fitu ko e hā ia? ʻIo, ko e completion ia, kakato ia ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻi he fika fitu, ʻi he vahe 8, ʻi he sila fika fitu, ko e sila fakaʻosi ia ʻo e ngaahi sila. ʻĒmeni. Tau sio ki he anga e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻE complete pē ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ki he fika fitu. ʻĒmeni. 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 Haleluia. ʻA ia ko e folofola, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ʻi heʻene toki vete ʻa e sila ko hono fitu, pea ʻiloange naʻe fakalongo ʻa e langi ʻo feʻunga nai mo e vaeua mālie ʻo e houa. Pea u vakai ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko fitu ʻoku fakafeʻao ki he ʻOtua. Pea naʻe ʻange kiate kinautolu ha talupite ʻe fitu. Pea naʻe ʻalu ha ʻāngelo ʻe taha ʻo tuʻu mei he ʻōlita, ʻoku ʻiate ia ha tutuʻanga ʻinisēnisi naʻe koula. Pea naʻe ʻange kiate ia ha ʻinisēnisi lahi, ke ne ʻoatu ia ki he ngaahi hū ʻa e kakai lotu kotoa pē ʻi he funga ʻōlita, ʻa e ʻōlita koula naʻe ʻi he ʻao ʻo e taloni. Pea naʻe ʻalu hake ʻa e kohu ʻo e ʻinisēnisi ki he ngaahi hū ʻa e kakai lotu mei he nima ʻo e ʻāngelo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻiloange naʻe toʻo ʻe he ʻāngelo ʻa e tutuʻanga ʻinisēnisi, ʻo ne fakapito ʻaki ʻa e afi mei he ʻōlita, ʻo ne laku ki māmani. Pea naʻe hoko leva ha ngaahi mana mo e ngaahi leʻo mo e ngaahi ʻuhila mo ha mofuike. Pea ko e ʻāngelo ʻe toko fitu, ʻa ia naʻa nau toʻo ʻa e talupite ʻe fitu, naʻa nau ofa ʻaki ʻenau ifi. Pea ifi ʻa e ʻuluaki, pea hoko ai ʻa e ʻuha maka mo e afi, ʻo fefiohi pea mo e toto, pea laku hifo ki he fonua, pea ne vela ai hono vahe tolu ʻo e fonua, pea vela hono vahe tolu ʻo e ʻakau, pea vela ʻa e mohuku mata kotoa pē. Pea ifi hono ua ʻo e ʻāngelo, pea naʻe lī ki he tahi ha meʻa naʻe hangē ko e fuʻu moʻunga afi ʻoku vela. Pea ne liliu ai hono vahe tolu ʻo e tahi ke toto. Pea mate hono vahe tolu ʻo e ngaahi meʻa ʻi he tahi naʻe moʻui. Pea maumau hono vahe tolu ʻo e ngaahi vaka. Pea ifi hono tolu ʻo e ʻāngelo, pea tō ai mei langi ha fuʻu fetuʻu naʻe ulo, ʻo hangē ha maama. Pea ne tō ki hono vahe tolu ʻo e vaitafe, pea ki he ngaahi matavai. Pea ko e hingoa ʻoku ui ʻaki ʻa e fetuʻu ko ia, ko Konaʻīʻī. Pea naʻe liliu ʻa e vahe tolu ʻo e vai ke konaʻīʻī. Pea naʻe mate ha tokolahi ʻo e kakai ʻi he ngaahi vai ko ia, koeʻuhi kuo fakakonaʻi. Pea ifi hono fā ʻo e ʻāngelo, pea naʻe taaʻi hono vahe tolu ʻo e laʻā, mo hono vahe tolu ʻo e māhina, mo hono vahe tolu ʻo e ngaahi fetuʻu, koeʻuhi ke fakapoʻuli hono vahe tolu ʻo e ngaahi meʻa ko ia, pea ke ʻoua naʻa maama hono vahe tolu ʻo e ʻaho, pea pehē mo e pō. Pea u vakai mo fanongo ki ha ʻīkale ʻe taha ʻoku ne puna ʻi loto langi, ʻo ne lea leʻo lahi ʻo pehē, Malaʻia, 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 ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi he fonua, koeʻuhi ko e ngaahi leʻo ʻo e talupite ʻo e ʻāngelo ʻe toko tolu ʻoku toe, ʻa ia ʻoku nau ene ke ifi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Kapau naʻa mou muimui mai ʻi he anga ʻetau ngaahi ako, naʻe maʻu ʻe Sione ʻa e tohi Fakahā makatuʻunga ʻi heʻene fonu ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua. Pea fai mai ʻetau ako ʻo aʻu ki ha tuʻunga naʻe fakatokangaʻi ʻe Sione ha matapā ʻi loto ʻi hēvani. Pea naʻe maʻu hake ʻa e laumālie ʻo Sione. Pea ne taimi ko ē naʻe maʻu hake hono laumālie naʻa ne fakatokangaʻi ha takainga tohi ʻi he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Pea ko e fiemaʻu pe ko hai ia te ne lava toʻo ʻa e tohi ko ia mei he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe feʻunga pe taau ke ne toʻo ʻa e takainga tohi ko eni mei he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Ka ko e Lami ko Sīsū Kalaisi pē taha naʻa ne maʻu ʻa e tuʻunga ko ia ke ne lava toʻo ʻa e takainga tohi ko ia mei he nima toʻomataʻu ʻa e ʻOtua. Haleluia, mālō. Pea kamata leva ke vete tahataha ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi sila ko eni. Pea ʻoku ou tui naʻa tau lave kotoa pē ke fekauʻaki pea mo e ngaahi sila ko eni ʻe kaungā fononga. ʻĒmeni. Sila ʻuluaki ko e hoosi, fakatokangaʻi ʻe Sione ko e hoosi hinehina. ʻA ia ko e hoosi ko eni pea naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe heka ki he hoosi, naʻe ʻi ai ʻene kaufana, pea naʻe ʻi ai ange kiate ia ha kalauni, pea naʻe kaveinga ʻa e ngāue ʻa e tokotaha ko eni naʻe heka ʻi he hoosi ko eni, ko e ikuna pē, ko e ikuna pē. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau lave, ko e kamata ia ke ngāue ʻa e fie Kalaisi, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e fakaʻamu ia ngaahi ʻaho ko eni, he ko hono ʻuhinga talamai he folofola, naʻe ʻoange ki ai he ʻOtua. Which means he doesn't own ʻa e ngaahi kaufana ʻoku ʻiate ia, ko e meʻa naʻe ʻoange he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Fakafetaʻi, pea naʻe ʻoange kiate ia ha kalauni, which means he's not the actual king. Amen? Amen. Ka ko e foaki ange pē he ʻOtua. Glory, Lord. Ko e fakaʻatā ange pē he ʻOtua. Pea ko ʻene kaveinga ke ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa e moʻui ʻa e tangata. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Amen? Amen. Ka ko e palopalema, naʻe ʻoange pē ia he ʻOtua. God gave him that. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e meʻa ʻoku tonu ke tau fakatokangaʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni, naʻe makatuʻunga pē ia ʻi he authority ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Fakaʻatā pē he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko ʻi he kuonga fakaʻosi, koeʻuhi ko e houhau ʻa e ʻOtua ʻi he tangata. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Amen. Amen. ʻOku pehē tofu pē taimi ʻoku tau fai angahala ʻi heʻetau moʻui ki he ʻOtua. Neongo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku hoko kiate kitautolu, ka ʻoku give authority pē ʻa e ʻOtua ia. Moʻoni ʻEiki. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē ke hoko ki heʻetau moʻui. Taimi lahi, ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ke fakafoki ʻetau moʻui, ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea kapau leva he ʻikai ke fakafoki ʻetau moʻui, ke fai mo tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku ou tui te ke kau koe he kakai ʻe ʻauhia ʻa e moʻui ʻi he ngaahi houhau ko eni ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Moʻoni ʻEiki. ʻA ia ko e sila ʻuluaki, naʻe fakatokangaʻi ʻe Sione ha hoosi hinehina. Naʻe heka ki ai ha tokotaha, ko ʻene kaveinga ke ne ikunaʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Fakafetaʻi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻe kaungā fononga, ʻoku ʻi he ʻOtua pē ʻa e meʻa kotoa pē. Moʻoni. Tau lave leva ki he sila hono ua, ko e hoosi kulokula. ʻA ia ko e kaveinga ko eni ʻi he lave ko ē ʻa Sione, ko e feinga ʻa e sila hono ua ke toʻo ʻa e melino pea mei he māmani ko eni. Ko e taimi ko ē ʻe toʻo ai ʻa e melino, ʻikai ke toe ʻi ai ha melino ia he māmani ko eni. Moʻoni. Tau sio ki he kaveinga ʻa e fili ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau nofo nonga. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he fili ke tau fetāʻaki maʻu pē ʻi he taimi hono kotoa. Moʻoni. Moʻoni. Ka ʻoku tau fakafetaʻi, ko e ʻOtua ʻoku kei maʻu mafai ki he ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi. Sila hono tolu, naʻe lave ai ki he hoosi ʻuliʻuli. Ko e hoosi ʻuliʻuli ʻoku ou tui, ko e kamata ia ke ne hanga ʻo lasi fakaʻekonōmika ʻa e fonua. Pea naʻe ʻi ai pea mo e ngaahi mahaki fakaʻauha. Ka ʻoku talamai he folofola, ka ko e lolo mo e uaine, ʻoua naʻa ke ala ki ai. Fakafetaʻi. Moʻoni. Which means kiate au, ko e kakai ia ʻoku nau fononga ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Amen. Pea mo e ivi ʻo e Laumālie ʻa e ʻOtua. Ko e hoosi ia, ko e sila hono fā, talamai ko e hoosi tea ia. ʻA ia, ʻi ai e ngaahi mahaki fakaʻauha, mate fakaʻauha, honge. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tau fononga ai he ngaahi ʻaho ko eni. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. ʻE ʻi ai e palopalema fakaʻekonōmika. ʻIo ʻEiki. ʻE ʻi ai e ngaahi honge lahi he fonua. Pea ʻi ai e ngaahi kakai ʻe tāmateʻi ʻaki ʻa e heletā, pea ʻi ai pea mo e kamata ke ngāue mai ʻa e manu fekai ki he fonua. Moʻoni. I believe we are going through that he ngaahi ʻaho ko eni. Moʻoni ʻaupito. Pea ko e sila fika nima, talamai ʻe ʻi ai e kau kakai ʻe mate tāmateʻi, koeʻuhi pē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. ʻOku ou tui ʻoku tau kamata ke tau sio ki he ngaahi meʻa ko ia he ngaahi ʻaho ko eni, lahi e ngaahi kau Kalisitiane tokolahi, tāmateʻi ʻenau moʻui, koeʻuhi pē ko ʻenau tuʻu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Pea tau lave leva ki he sila hono ono, ʻe ʻi ai e ngaahi mofuike lahi ʻe hoko. ʻI ai e ngaahi meʻa lalahi he māmani ko eni ʻe hoko. But I believe ʻoku kei fekumi mai ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻi he vahaʻa ʻo e sila hono ono mo e sila hono fitu, naʻa ku malanga ai, ʻo kapau naʻa mou manatuʻi ʻeku malanga ko ia, ʻa e mahuʻinga ke silaʻi ʻetau moʻui maʻa Kalaisi. Amen, Lord. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke ne hoko mai mo ʻene sila ʻo hā? Tā ʻi hotau ngaahi laʻe he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e ngāue ʻa e fili ki hotau ʻatamai. Pea ʻoku fiemaʻu ke fakapipiki ki ai ʻa e sila ʻa e ʻOtua. Haleluia, mālō ʻEiki. Ke ʻoua naʻa hā, ke ʻoua naʻa ala ʻa e fili kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Mālō. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻOtua ke silaʻi ʻetau moʻui pea mo Kalaisi. Pea naʻa ku lave leva ki he anga e founga hono silaʻi ʻetau moʻui ko e taha, abide ʻi he vaine. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi heʻetau fononga ʻi he kuonga fakaʻosi, ke maʻunga nofo ʻetau moʻui ki he vaine ko Sīsū Kalaisi. We need to abide in Christ. Yes, yes. Nofo maʻu ʻi he ʻEiki. He ʻosi tala mai he tohi ʻa Sione, kapau ʻe motu ʻa e vaʻa pea mei he tefito, ko e hā e ikuʻanga e vaʻa ko ia? Ko e mae. Pea fakaiku ki he afi. Taʻefua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke ta hā? Abide. Pea neongo e vaʻa hala fononga ʻoku ta fononga ʻi he kuonga fakaʻosi, ka kei fua pē ʻetau moʻui. Amen, Lord. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ʻi he kuonga ko eni, ʻi ai e fuʻu honge fakapaʻanga ʻoku lolotonga hoko hota kuonga. Ka ʻoku tala mai he folofola ʻaho ko eni, but if you abide in me, Amen. te ke kei fua pē hoʻo moʻui. Fakafetaʻi. Pea ʻi he ʻaho ko eni, ko e kaveinga, ʻoku pehē hono fakalea, naʻe fakalongo ʻa loto langi. Naʻe fakalongo ʻa loto langi. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he sila hono fitu. Pea ʻoku tala mai he folofola, ko e taimi ko ē naʻe vete ai ʻa e sila fika fitu, tala mai he folofola, naʻe fakalongo ʻa loto langi. Feʻunga nai mo e vaeua mālie ʻo e houa. Ko e taimi ko ē naʻa ku lau ai e folofola ko eni, hanga he ʻOtua ʻo fakahā ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai ha te taimi fakalongolongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Especially he taimi ko ē ʻoku tau aʻusia ai ʻa e fika fitu. Because ʻoku ʻi ai e hā? Change ʻe hoko. ʻI he anga e ngāue ʻa e ʻOtua. Because kuo aʻusia he tangata ʻa e hā? Fika fitu. Ko e fika fitu, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua, he taimi ko ē ʻoku ta aʻusia ai ha fika fitu he moʻui, ko e fakalongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia, he taimi ko ē naʻe aʻusia ai, ʻi he ʻaho hono fitu, tala mai he folofola naʻe hā? Rest. Ko e ʻuhinga e fakalongo, sometimes we need to stay silent ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Because there is a change coming after number 7. Oh, hallelujah. Hallelujah, Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe aʻusia ai e tamaioʻeiki ko eni ko Sēkope ʻa e taʻu ʻe fitu, tala mai naʻe hā? Something happened. Naʻe maʻu hoa ai ʻa Sēkope. Amen. Ko e hā e ʻuluaki hoa ʻa Sēkope? Lia. Lia. Fakafetaʻi. Ko e mahuʻinga ia ke te fakalongolongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau aʻusia ai ha fika fitu e moʻui. He ko e fika fakaeʻotua ia. Pea ko e fiemaʻu ke tau fakaongo pe ko e hā e next step ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Because number 7 means change. ʻE ʻi ai e liliu he founga ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Amen. Taimi ko ē naʻa ku nofo ki he folofola he ʻaho ko eni, ʻoku ou ʻeke ʻOtua, why? Ko e hā hono ʻuhinga hoʻo ʻomai ai ho ngaahi houhau ʻi he ngaahi founga kehekehe? Because ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, sometimes we are too comfortable in doing the same thing. Amen. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua, ko ʻetau aʻu pē ki he fika fitu, silent, fakalongo. What is the next step ʻa e ʻOtua? Amen. Ke pehē ke tau ʻilo e ngaahi next step ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku tau kiʻi fakalongolongo ai he ʻaho Sāpate. Amen. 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 Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, about time we sit silent ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Kiʻi silent hifo he ʻao ʻo e ʻOtua. Amen. Amen. Ko ʻetau lea maʻu pē mei he ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu, ʻaho fā, ʻaho nima, ʻaho ono. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻoku tau silent he ʻao ʻo e ʻOtua. Amen. Fakalongolongo he ʻao ʻo e ʻOtua. Talamai he folofola fekauʻaki pea mo e moʻui ʻa Tēvita, naʻe ʻi ai ʻene taimi praise and worship. Pea naʻe ʻi ai ʻene taimi hā? Fakalongolongo. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Pea ʻoku ʻi ai e taimi fakalaulauloto he moʻui ʻa Tēvita. Amen. Ke ʻiloʻi e meʻa ko e silent. ʻE fakatokangaʻi ʻo anga ko e experience ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku faʻa sit silently pē he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku hanga leva he ʻOtua ʻo laku mai e ngaahi meʻa lahi. Amen. He ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ne ʻoatu ha meʻa foʻou ki hoʻo moʻui. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ko e hanga ia ʻo fakaʻatā ʻa e ʻOtua ke lea mai ki heʻete moʻui. Ka ʻoku ʻikai ko ʻete lea pē kita ki he ʻOtua. There is never a one-way communication pea mo e ʻOtua. He always likes two-way communication. Amen, Lord. Ke hoʻo taimi ʻa koe ke lea ki he ʻOtua, pea ko e taimi ʻa e ʻOtua ke lea mai ki heʻete moʻui. Hallelujah, Lord. Ko e fakavahevahe, ko e kiʻi fāmili, ko e taimi ko ē ʻoku ou maʻu meʻa ai pea mei he ʻOtua, he taimi ko ē ʻoku ou ʻalu ai ʻo ngāue. Why? He ko e faʻahinga ngāue he taimi lahi, ʻoku faʻa lahi ʻeku nofo noaʻia tangutu pē ʻi he ngāueʻanga. Ka ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu, ko e taimi ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. He taimi ko ē ʻoku fakalongolongo ai ʻete moʻui ʻo hanga pē ki he ʻOtua. Amen. Kaungā fononga, ko e meʻa ia ʻa loto langi naʻa nau fai he taimi ko ē naʻe vete ai ʻe he ʻEiki ʻa e sila fika fitu. ʻIlo ʻe kinautolu, there is something going to happen. There is a change is about to happen. Amen. Because kuo nau aʻu ki he fika fitu ʻo e sila. Amen, Lord. Ka lea mai ʻa e ʻOtua kiate koe, fēfē ke tau kiʻi fakalongolongo ʻi he ʻaho Sāpate ʻo hanga ki he ʻOtua? Amen. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. There is a time ke tau sit silently he ʻao ʻo e ʻOtua, ka tau fakaʻatā e ʻOtua ke lea mai ki heʻetau ngaahi moʻui. My Lord. Fakafetaʻi. Sometimes we talk too much ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Ka ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ʻi ai ha taimi ʻoku tau haʻu ʻo fakalongolongo he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. That is the experience that I, ʻo aʻusia he faʻa feohi mo e ʻOtua. Sometimes I just put a music silently, kau nofo pē he ʻao ʻo e ʻOtua. Amen, Lord. He ko e mahuʻinga ke te ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua mo e ngaahi meʻa ʻoku ne fakaʻamu ke ʻomai kiate koe pea mo au he ngaahi ʻaho ko eni. Mālō, fakafetaʻi. Ka ko e founga ke tau receive ʻa ha meʻa mei he ʻOtua, ko ʻetau faʻa nofo fakalongolongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia naʻe fai ʻe loto langi. They went quiet. Half a hour. Foʻi half hour pē. And they started to see the changes ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Tala mai he folofola, naʻe mamata ʻa Sione ki ha ʻāngelo ʻe toko fitu. Nau fakafeʻao ki he ʻOtua. Do you know when we sit silently he ʻao ʻo e ʻOtua, it really means we are walking together pea mo e ʻOtua. Amen. Ko Ko e taimi ʻoku tau fakafeʻao ai pea mo e ʻOtua. Hallelujah, Lord. He taimi ʻoku tau nofo fakalongolongo he ʻao ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Wow. Teʻeki ke ʻoange he ʻOtua ia ki ha kau ʻāngelo ʻe toko 10 pe toko 11. Only seven angels. Amen, Lord. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Pea ko e seven angels ko ia, talamai he folofola, naʻa nau fakafeʻao ki he ʻOtua. Kaungā fononga, what about you? Are you the number seven? ʻOku ke faʻa lahi fakalongolongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua? He talamai he folofola, ko e taimi ko ē naʻa nau fakalongolongo ai he ʻao ʻo e ʻOtua, they saw a seven angel ʻoku nau fakafeʻao ki he ʻOtua. Hallelujah, Lord. Wow. It is about time ke tau fakafeʻao pea mo e ʻOtua, ka lava ke tau ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Mālō ʻEiki. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Fakatokangaʻi ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko fitu ko eni, talamai, ko e taimi ko ē naʻa nau fakafeʻao ai pea mo e ʻOtua, God gave them what? ʻIo. Each one of them a what? Trumpet. Ear trumpet. Ko e mouthpiece ia ʻa e ʻOtua. Fekauʻaki pea mo e ngaahi houhau ʻa e ʻOtua. He gives it to the seven angels. Do you know when we sit silently he ʻao ʻo e ʻOtua, pea tau fakafeʻao ki he ʻOtua, talamai he folofola, He is a giving God. Talamai, they all received a Trumpet. One trumpet each. The mouthpiece ʻa e ʻOtua. Oh, hallelujah. It's about time that we sit silently he ʻao ʻo e ʻOtua. Fakafeʻao ki he ʻOtua. Pea talamai leva he folofola, he started giving out ʻa e ngaahi talupite ki he foʻi toko fitu ko eni. Ko e mouthpiece ʻa e ʻOtua. What are you giving out to your church he ngaahi kuonga ko eni? Amen. Amen. ʻOku ʻoange pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻoatu he ʻOtua, ʻa e ngaahi talupite naʻe ʻoatu he ʻOtua. Talamai he folofola, sit silently ʻi hoku ʻao. Pea ke lahi feohi pea mo au. And I will start giving you a mouthpiece ke lea ʻaki he māmani ko eni. Hallelujah, Lord. Oh, hallelujah. Ko e meʻa ia naʻe sio ki ai ʻa Sione. Taimi ko ē naʻe vete ai he ʻEiki ʻa e sila fika fitu. Talamai, naʻe fakalongo ʻa e loto langi. Amen. Amen. Pea ʻosi pē ko ia, toe fakatokangaʻi ʻe Sione ha ʻāngelo ʻe toko fitu naʻa nau fakafeʻao ki he ʻOtua. Pea ʻomi he ʻEiki. That is what happened. He taimi ko ē ʻoku mou nofo fakalongo ai ʻi hoku ʻao, I start coming down ʻo hā, feohi pea mo kimoutolu. Fakafetaʻi. Ko e fakafeʻao ia ki he ʻOtua. Amen. ʻIkai ke ngata ʻeku fakafeʻao kiate kimoutolu, I started giving you a mouthpiece. Amen. Ke ke lea ai ki māmani. Amen, ʻa ʻeku ngaahi houhau. Hallelujah. Amen. ʻIo. Oh, hallelujah. Pea talamai he folofola, fakatokangaʻi ʻe Sione ha ʻāngelo ʻe taha ʻoku tuʻu mei he ʻōlita ʻoku ʻi ai ʻa e tutuʻanga ʻinisēnisi naʻe koula. Wow. Why? Ko hono ʻuhinga, ʻa e ʻinisēnisi ko eni ke ʻave ki he ngaahi kakai kuo nau hū ʻo lotu ki he ʻOtua. ʻIo, amen. ʻI he funga ʻōlita. Wow. Next step ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku hā, faʻa moʻui lotu. ʻIo. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Which means kiate au, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻete moʻui faʻa fakalongolongo he ʻOtua. Ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke tau fakafeʻao pea mo ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Amen. Amen. And when he start giving ʻa e ngaahi mouthpiece ke ke lea ki māmani he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e mahuʻinga hoʻo faʻa moʻui lotu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni, fakafetaʻi ʻEiki. Oh, haleluia. He ko e ngaahi lotu kotoa pē ʻoku hoko ia, ʻoku paini fakataha ia pea mo e ngaahi ʻinisēnisi namu kakala ʻa e ʻOtua. Amen, Lord. Tau sio ki he mahuʻinga hoʻo moʻui lotu ʻi he kuonga fakaʻosi, fakatefito e ngaahi meʻa kotoa pē mei heʻetau taimi fakalongolongo he ʻao ʻo e ʻOtua, faʻa fakafeʻao ki he ʻOtua. ʻĒmeni, fakafetaʻi. Pea tau hoko ko e ngaahi mouthpiece ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Pea ko e meʻa ʻoku tau fai, ʻoku tau fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Amen, Lord. Fakatefito pē ki he ngaahi kakai ʻoku hā? Moʻui lotu. Moʻui lotu. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you. Tau sio ki he nofo pē ʻa e tokanga ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai. Mālō ʻEiki. ʻA e kakai ʻoku hā? Silaʻi ʻe he ʻOtua ʻenau moʻui. Mālō ʻEiki. Amen. Amen. Everything God does, ke maluʻi pē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. ʻAsi he folofola ʻoku ʻi ai ha tokanga ʻa e ʻOtua ki he ngaahi kakai taʻelotu? No. Ko e meʻa ʻoku teuaki ʻe he ʻOtua ia, ke vete tahataha e ngaahi sila ki he ngaahi kakai ʻoku hā? ʻIkai ke taʻelotu, ʻoku ʻikai ke moʻui faiangahala he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻIo. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻeta maunganofo ki he ʻOtua. Pea talamai he folofola, naʻe kamata leva hili hono hanga ʻe he ʻOtua ʻave e ngaahi talupite ki he kau ʻāngelo ʻe toko fitu ko eni, talamai he folofola, naʻe kamata leva ke nau ifi tahataha ʻa e talupite. Pea talamai he folofola, talupite ʻuluaki, naʻe hoko mai ko ha ʻuha maka mo e afi. Tau sio e kaungā fononga, kamata ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e fonua naʻa ne hanga ʻo ngaohi. Tau sio ʻi he faʻiteliha pē ʻa e ʻOtua ki he foʻi māmani ko eni. ʻE fakatokangaʻi e ngaahi talupite ko ē naʻe ifi, taha ki he fonua, taha ki tahi, taha ki he maama. Tefitoʻi meʻa ʻe tolu naʻe alasi ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi talupite ko eni. Ko e fakamahino ki he māmani ko eni, ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa māmani, ʻa e fonua. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa tahi. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa e maama. Ka ʻoku lau ʻa e māmani ko eni, there is no God. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo e ʻaho ko eni ʻo fakamahino ʻi he ngaahi talupite ko eni ʻe ifi ʻe he kau ʻāngelo ʻa e pule aoniu ʻa e ʻOtua ki he fonua, ki tahi, pea mo e maama ʻo e māmani ko eni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e hā e meʻa te ke toe lau ki he meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe he ʻOtua? Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke fai mo silaʻi ʻete moʻui maʻa Kalaisi. Moʻoni. He tuʻunuku mai ʻa e fai fakaʻauha ʻa e ʻOtua. He pule aoniu pē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ki he foʻi māmani ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Talupite ʻuluaki, kamata ke hanga ʻe he ʻOtua fakaʻauha e fonua, foʻi māmani ko eni. Talupite hono ua, kamata ke alasi ʻe he ʻOtua tahi. Talamai, ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻunga afi, ʻohovale pē kuo tō ki tahi. Pea talamai, vahe tolu e ngaahi meʻa moʻui ʻi tahi, mole, mate. Moʻoni. Maumau mo e ngaahi vaka, tau sio ki he ngaahi meʻa ʻe hoko kiate kitautolu e kaungā fononga. Moʻoni. Moʻoni. ʻO kapau he ʻikai ke tau tafoki, pea tau tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻetau moʻui. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku toe hanga pē he folofola ʻo e ʻaho ni ʻo fakataipe kiate kitautolu he taimi ko ē ʻoku mole ai ʻetau moʻui pea mei he ʻOtua. Moʻoni. Ngaahi koloa ko ē he māmani, ʻauha. Ngaahi koloa ko ē loto tahi, ʻauha. Moʻoni. Ngaahi maama ko ē ʻoku tau fakafalala ki ai ke moʻui lelei e ngoue, ʻauha. Moʻoni. Ke fakamahino, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui, ko ia ia naʻa ne ngaohi ʻa e foʻi māmani ko eni. Moʻoni. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Talamai he folofola, ʻi he aʻu ko ē ki he talupite hono fā, naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakaʻauha ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē he māmani ko eni, pea naʻe fakatokangaʻi ʻe Sione ha ʻīkale ʻoku ne puna ʻi loto langi. Pea ko e lea ʻa e ʻīkale, naʻe pehē, malaʻia, malaʻia, malaʻia ʻa kimoutolu ʻoku mou kei ʻi māmani, koeʻuhi ko e ngaahi talupite ʻe tolu ko ē ʻoku toe. Moʻoni. Wow. Tau sio ki he fakatokanga ʻoku fai he ʻOtua kiate koe pea mo au he ngaahi ʻaho ko eni. Moʻoni. ʻA e mahuʻinga ke mākaʻi ʻeta moʻui ʻaki ʻa e sila ʻa e ʻOtua. Moʻoni. He ko e sila ia ʻe tolu ʻoku teu hoko mai, ka te u toki lave ki ai ʻamui. Ka ʻoku mahuʻinga ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ka ha meʻa ʻoku fakaʻamu ke tau toʻo ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ka ko e fika fitu. Fakafetaʻi. Ko koe pea mo au. ʻA ia ko ē ʻoku ta fakaʻamu ke kakato ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ki heʻeta moʻui. Mālō, fakafetaʻi. Ka ko e lea mai ʻa e ʻOtua, faʻa fakalongolongo ʻi hoku ʻao, pea ke feohi mo au, Sihova, pea ko au ia te u ʻoatu ha ngaahi mouthpiece ke lea ki he foʻi māmani ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Wow. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻeta fononga ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe kaungā fononga, ke ta faʻa fakalongolongo he ʻao ʻo e ʻOtua. Moʻoni. ʻAve ha kiʻi taimi maʻa e ʻOtua, pea ke feohi pea mo e ʻOtua, ka toki hanga leva he ʻOtua reveal kiate koe ngaahi meʻa ke ke fai ʻi he kuonga fakaʻosi. Lahi ʻetau ngaahi hē holo, ʻetau ngaahi fakakaukau he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Ka ʻoku talamai he folofola ʻo e ʻaho ni, sit silently. Feohi mo au, and I will give you ʻa e ngaahi meʻa feʻunga ke ke fononga mo ia he kuonga fakaʻosi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ia kiʻi ako folofola ʻo e ʻaho ni, ke ta faʻa fakalongolongo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Moʻoni. Feohi pea mo e ʻOtua. He ko e fakapulipuli ia ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Tēvita. Pea taimi ni ke hanga he ʻOtua foaki kia Tēvita ʻa e tuʻunga tuʻi, because he knew exactly ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Malanga he uike kuo ʻosi, talamai ʻe he tamaioʻeiki ko eni ko Tēvita, naʻe ʻikai ke ne toe fili ʻe ia ha meʻa kehe, ka naʻa ne fili ke ne unga pē ki he ʻOtua. Moʻoni. Pea ko e taimi naʻe hanga ai he ʻOtua teu ke fakaʻauha ʻa Selusalema, ʻa e kolo naʻe ʻi ai ʻa Tēvita, talamai he folofola, naʻe momou ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi he kuonga fakaʻosi, ke ʻi ai ha ʻafio hifo ʻa e ʻOtua, ne sio mai, ko e meʻa pē ʻoku fai ko e fekumi pē mo e faʻa fakalongolongo pē he ʻao ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e lea ʻa e ʻOtua, te u momou ʻa ʻeku houhau kiate koe. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Koeʻuhi ko Selusalema foʻou ʻoku ke aʻusia. Oh, haleluia. Ke tau lotu. Tamai mafimafi, mau fakamālō atu kiate koe. Moʻoni. Ko e hanga akoʻi ʻa loto langi ke nau ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fika fitu. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ngaahi ngāue fakaofo ʻe fai ʻe Hoʻo ʻAfiona. Moʻoni. Pea talamai ʻe hoʻo folofola, naʻe fakalongolongo ʻa loto langi. ʻIo. Ko ʻenau nofo fakaongo pe ko e hā e next step ʻa e ʻOtua. He kuo nau aʻusia e fika fitu ʻa e sila. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ke mau faʻa fakalongolongo ʻi he ʻao ʻa Hoʻo ʻAfiona. Moʻoni. He ko e ʻosi ʻa e ngaahi sila ʻoku mau hoko ki he ngaahi talupite, ko e houhau ai pē ʻa Hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ʻa Hoʻo ʻAfiona ko kinautolu te nau faʻa fakalongolongo ʻi ho ʻao mo fakafeohi pea mo Hoʻo ʻAfiona. Pea ʻoku ʻi ai leva e ʻamanaki pe ko e hope ʻa Hoʻo ʻAfiona kiate kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau nofo fakalongo, fakaongoongo ki Hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e ngaahi talupite, ko e ngaahi houhau ia ʻoku fakamahino, ʻoku hangē ʻoku ʻalu ange e taimi ke toe lahi ange ʻa e houhau ʻa Hoʻo ʻAfiona ki he foʻi māmani ko eni. Moʻoni. Pea ʻoku mahuʻinga ke mau maʻunganofo ki Hoʻo ʻAfiona. ʻIo ʻEiki. Ka lava ke mau talia e ngaahi faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻemau moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻEiki, ʻoku mau kole ki Hoʻo ʻAfiona, tāpuakiʻi kinautolu ʻoku nau aʻusia e folofola he ʻaho ko eni, ke nau mateuteu pea toe mālohi ange ʻenau feohi pea mo Hoʻo ʻAfiona. ʻIo ʻEiki. He kuo ofi ʻa e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Hoʻo ʻAfiona. Moʻoni. Mo hanga ʻo fakafoki e ngaahi lāngilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke lāngilangiʻia ai ʻa Hoʻo ʻAfiona. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai ki Hoʻo ʻAfio, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō.